Республика өссө 2004 сыллаахха саха ынаҕын иитэр икки хаһаайыстыба тэриллибит. Итинтэн биирдэстэрэ Тускул питомник сэттэ сиргэ филиаллаах. Ол курдук Горнай улууһугар Маҕарас бөһүөлэгэр бүгүҥҥү күҥҥэ сүүсчэкэ сүөһүнү иитэллэр. Хаһаайыстыба бүгүҥҥү күннээх үлэтин уонна кыһалҕатын биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова билистэ. Күн ортото күнүс 12 чаас, хай-хат диэн саҥаны сатарыттарбакка, ураа муостаахтар ойбон диэки субуһаллар. Урут киирбит утаҕын ханнара охсоот күөх оту хабыалаары төттөрү далга ойор. Хойуу үүттээҕинэн биллэр саха ынаҕа Маҕарас бөһүөлэгин Чычаас учаастагар хойдуспута уонча сыл буолла. Бастаан утаа биэһинчэ бэйэлэрэ төрөөн-ууһаан икки бүк эбиллибиттэр. Саха ынаҕа тоһуттар тымныыны тулуйарынан уратылаах. Холобура, билигин таһырдьа биэһинчэ градус тымныы, ол да буоллар сүөһүлэри таһырдьа таһааран кылгастык аһаталлар. Ол да буоллар хабараан тымныыга сүөһүлэри өр туппаттар. Халлаан арыый сылыйдар, аччаабыта үс-түөрт чаас сылдьыа эбиттэр. Главное, үчүгэй хаачыстыбалаах от баар буоллаҕына уонна бу көрөөччүлэрбит үчүгэйдик көрөн туохтаан аһаттар туохтарыгар хаһан баҕар кырсыга хайдах баҕар этэҥҥэ туоруллар. Соннук саха ынаҕын көрүү-истии арыый судургу, ону ааһан окко-маска барыстаах. Улахан сүөһү балтараа туонна отунан кыстыгы туоруур, онтон үүтэ этэргэ дылы ыаммытынан чөчөгөй, сыата-арыыта 8 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. 13 ынах төрөөтө. Отон ньирэйдэрэ эмэллэр уонна ордугун ыыбыт. А так күҥҥүт кити хатабыт. Билигин республикаҕа 1,5 кэриҥэ саха сүөһүтэ баар буоллаҕына, итинтэн 500-тэн тахсата Тускул питомник сэттэ хаһаайыстыбатыгар иитиллэр. Онуоха төрүөх төннүбэтин диэн кэмиттэн кэмигэр сүөһүлэри атастаһыннараллар. Эбээн Бытантайтан оҕус аҕалабыт, Эбээн Бытантайга оҕус илдьэбит. Онон быйыл Өймөкөөҥҥө тиийэ оҕус атастаһыннардыбыт. Ол медицинскэй анализ түмүгүнэн олоро баймахтыылар, баймахтыы буотахтар диэммит биһи оҕустары атастаһыннараммыт. Быйылгы кыстыкка Тускул питомникка 19 мөлүйүөнтэн тахса тыырыллан турар. Итирээри бюджеттан үбүлэнэр тэрилтэ үүт субсидиятыгар тиксибэт, сууда кредит ылыаҕа табыллыбат, эбиитин сайылыктара тэйиччи, астыыр-үөллүүр пуун чугаһынан суох. Онтон хотон, күрүө-хаһаа уруккулуу, өрө тардыаҕа үп кырыымчык. Бу хопко саҕана хотон турар. Онон иһэ иннеттэн ремонт, улахан капитальный ремонт эрэйэр. Дьиҥ иһигэр кэлиҥҥи кэмҥэ биирдиилээн ыаллар саха сүөһүтүн күрүөлүүр буолан эрэллэр. Быйыл Горнайтан 23 хороҕор муостааҕы Үөһээ Бүлүү оҥхойугар иитэ ылбыттара. Муниципалитет эпкэ өйдөөн, бэйэтэ хотон тутан хобору көмөлөстө. Ити хоборо итинник примеры атын улуустар хоборо көрөн, үтүктэн оннук биһиэхэ эмиэ утары көмө оҥороллоро буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Хас эмэ үйэни уҥуордаабыт саха сүөһүтэ норуот баайа диэтэххэ сыыстарбаппыт. Онтон ол сайдыы тэтимигэр күлүктэтэн, сүтэн-симэлийэн хаалбата, биллэн туран, бэйэбит илиибитигэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Горнай, Дьокуускай.